Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek titiang muliakan, dane-dane para mukarramun, para asatid, para alim, para ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq saiq, ariq kakaq tiang, para santri dan santriwati, hafizakumullahu jami'an, moga-mogi pelungguh tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sedurung dewek titiang matur kadi hal yang berkaitan tentang ilmu fikih, dewek iring ragam pelungguh senamian bersyukur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, karena dengan berkat maunah, hidayah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang leq kelemaq saq semangkinan niki pulih rauh, pulih hadir, pulih melinggih leq taoq niki dalam sopoq tujuan, niatan, kemeleq, pekayunan, nenten araq lain, yaq tengiring boyaq ruan tuntut ilmu, ngiring boyaq ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sang ie jaga langan tiaq mauq ruan redan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, selawat teriringi salam, dawek, dendeq tebae bosan-bosan, abot, males, sampeang haturkan karibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi maraq biasa, senenteneman pengajian lebih lanjut akan disampaikan oleh Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru nantinya. Tiang ngiring ragam pelungguh senamian maca sekelimah ataupun dua kelimah hal yang berkaitan tentang hukum pekih pelungguh tiang niki. Mudah-mudahan bau gamaq jari pedoman irup pelungguh tiang niki saq bilang jelo, bau tamalang leq dalam ibadah-ibadah pelungguh tiang niki, saq ndeqman kenaq menjadi kenaq, saq ndeqman pas menjadi pas. Oleh karena niki, mangkin tengiring bahas hal yang berkaitan tentang hal-hal yang membatalkan sembahyang. Adik-adik kami para santri supaya masuk ke musola niki, nggih. Santri dan santriwati yang masih ada di luar. Kan alhamdulillah niki Dane Al-Mukarram, Ayahanda Bapak Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Badaruddin Sundak sampun di perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi adadi mubtilatis salati. Mangkin niki yaq tebahas tentang hal yang membatalkan sembahyang. Jari pelungguh tiang niki lamun tekareang ruan sembahyang niki araq hal-hal seharus teperhatiang, lamun terjadi di dalam diri pelungguh tiang niki, maka batal sembahyang pelungguh tiang seketika nuq endo. Nggih. Silaq dah juluan niki nggih. Badeq kejaq araq dui leq julu, ampun. Ndaraq bani numpuk leq bengan nggih. Silaq bau niki leq daya dah, dah. Saq leq daya niki kosong. والذي يبطل به الصلاة 11 شيئا. Jari lamun kareang ruan sembahyang para jamaah araq 10 saq batalang sembahyang. Nah, niki. Berarti lamun terjadi saq 10 ni, maka secara langsung sembahyang pelungguh tiang niki batal secara syarak. Nah, niki. Saq pertama adalah الكلام العمد. Atau lamun te ngeraos kenyingkan te sembahyang dengan disengaja. Al-kalam, ngeraos. Ya. Jadi lamun te ngeraos kenyingkan sembahyang, maka secara otomatis sembahyang pelungguh tiang niki batal. Mbe ukuran ngeraos niki? إذا كان كثيرا أي أربع كلمات فأكثر. Paling ndeq entan sugun suara ente, entan te ngeraos leq dalam sembahyang yang poq tebatalang ataupun yang poq batal أربع كلمات, lamun terdiri oleh empat kalimat. Ya. Empat kalimat. Misal, ya, empat kalimat no dalam bahasa Arab empat kata. Empat kata. Misal, aku lalo meken ojok besun. Wah lima wah no, ya. Aku sekeq, lalo dua, meken telu, ojok besun. Ojok empat, besun lima. Berarti wah lima. Maka batal. Lamun wah liwat. Nah, lamun kurang oleq niki, ya, paling lueq niki nggih, paling lueq empat kalimat. Ya, paling lueq. سواء أكان متعمدا أو ناسيا, pada hukuman lupaq ataupun sengaja, te lupaq pun batal. Lupaq dah. Nyingkat ngeraos lupaq dah. Nggih. Lupaq te ngeraos. Atau sengaja lebih-lebih, maka dalam hal niki batal pelungguh tiang niki lamun te ngeraos, baik lupaq maupun sengaja dah. Ya. Ya. Laguq araq permasalahan mangkin niki, لا يبطل الكلام القليل في ثلاث حالات. Araq teparan aran ngeraos saq sekediq. Lamun saq baruq ngeraos lueq. Lamun ngeraos sekediq, mbe contoh? Ya. إذا كان ناسيا. Nah, lamun te lupaq, laguq sekediq entan ngeraos, araq sekelimah. Lupaq, dalam keadaan lupaq, maka dalam hal niki ndeq batal. Ya, lamun telupaq syarat. Jari, saq kedua dan saq pertama adalah lamun te ngeraos sekediq, sekediq, sekelimah, dendeq sampai empat atau telu kelimah, ya, sekediq doang, ya. Anden telupaq, kenyingkan sembahyang, tiba-tiba araq dengan empoh, dah, langsung, dah, apa unin, dah. Sekediq yang te ngeraos, laguq lupaq, dah. Ya. Maka lamun sekediq disertai lupaq, maka ndeq batal. Ya. Laguq lamun lueq saq baruq, engkediq, lamun lueq, et lupaq maupun sengaja, tetep batal. Lamun te ngeraos lueq. Paling ndeq telu ojok atas. Telu ojok atas niki lueq unin teparan. Berarti sengaja maupun ndeq sengaja, lupaq maupun ndeq lupaq, maka batal. Laguq lamun sekediq, ndeq batal. Laguq dengan syarat harus telupaq. Nah. Terus syarat nendah, إذا سبق لسانه. Lamun terlanjur, ya. Maraq saq baruq, tiba-tiba secara spontan, secara ndeq tesengaja. Nah, tiba-tiba anden te sembahyang, mo araq ulah te julun, tiba-tiba mo te nengkejut atau nyurak sekediq, ya. Maka lamun sekediq entan te nyurak, terus endah syarat nendah ndeq wah keceplosan, nah, ndeq bahasa pelungguh tiang niki, keceplosan, maka ndeq batal sembahyang te. Ya. Keceplosan karena araq ulah leq julun, mo tinjot sekediq nun, mo inget tejaq entane anu laguq keceplosan. Nah, keceplosan, maka ndeq batal. Dengan syarat ucapan niki ndeq lueq maraq saq baruq. Laguq mangkin berembe hukum lamun araq leq dalam ayat suci Al-Qur'an kata ادخلوها بسلام آمنين. Masuklah kamu dengan, ya, arti lamun bahasa pelungguh tiang niki, masuklah. Masuklah artin udkhulu. Araq di dalam Al-Quran niki ayat yang mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kamu dengan selamat. Artin, anden teketuan misal mangkin nyingkan sembahyang, mu araq dengan besalam leq luah, "Assalamualaikum." Unin dengan besalam padahal pelungguh tiang niki kenyingkan sembahyang. Mu kebetulan ayat saq mu tebaca, apa unin ayaten? "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamai ke artinen ayat senu. Kebetulan dengan assalamualaikum unin leq luah. Mu kebetulan endah pas kenyingkan tebaca ayat, ayat saq barun, "Udkhuluha bisalamin amin." Tamai ke bae. Anden bahasa pelungguh tiang, ie artin ayat saq barun. Berembe hukumen ayat saq baru lamun tebaca dengan besalam mele tama jok balen ta, mu pas-pasan baca te ayat saq barun, "Udkhuluha," tamai ke bae. Ie artin. Padahal nyingkan tebaca Al-Quran. Nah, hukum basan ulama, anden teniat sekedar baca Al-Quran doang, walaupun saq berarti tamai ke ayat saq baru, maka ndeqen batal sembahyang ta. Laguq lamun teniatang ie isiq tejawab dengan saq baru, "Assalamualaikum," unin leq luah. Mut langsung baca ayat senin, "Udkhuluha." Niatang te endah, tamai ke semeton unin te. Unit niatang leq dalam ayat saq baru, maka ni jaq batal sembahyang te. Laguq lamun sekedar niatang baca Al-Quran doang, sesuai maraq entan ayat saq baru, jaq ndeq batal. Nah. Ya. Nah, laguq basan niki, "Taratan yaqsiduhuma ma'an, fala tabtulu salatuhu." Nah, laguq lamun dua taun teniatang, ndeq batal endah. Araq empat anu niki hukum. Pertama, taratan yaqsidul Qur'an faqat, fala tabtulu salatuhu. Lamun teniatang baca ayat Al-Quran doang, ndeq batal sembahyang ta. Taratan yaqsidu tafhima faqat, fatabtulu salatuhu. Lamun teniatang bermaksud adeq saq paham, suruq tama dengan saq tama baru nu jaq batal sembahyang ta. Taratan yaqsiduhuma ma'an, atau dua-dua entan teniatang. Niatang te baca Al-Quran, mu niatang te endah adeq saq tama. Ijinang. Fala tabtulu salatuhu, maka ndeq batal sembahyang lamun anu jaq. Taratan yutliku la yaqsidu syai'an fatabtulu salatuhu. Laguq lamun ndeq araq niat, ndeq tuah niatang entan te baca Al-Quran, ndeq tuah niatang entan te jawab dengan saq leq luah baru nu jaq, maka ni endah batal sembahyang. Nah, niki. Jari intinen di dalam hal sembahyang, lamun tengeraos paling ndeqen. Ie bates nyampuq batal sembahyang te anden tengeraos empat kelimah atau lebih. Artin telu ojok atas. Nah, niki. Laguq lamun sekelimah doang. Laguq beleq unin tengeraos. Dimaq sekelimah. Laguq beleq unin tengeraos. Batal sembahyang te. Tempoh te. Darma, nyingkang sembahyang. Unin nontok. Batal sembahyang. Dimaq sekali. Laguq beleq unin. Batal sembahyang. Nah. Kalau sembahyang musibah, jangan kelelak ngempeng. Engke batuk. Batuk. Tahu, lelah lo tengah ngempeng. Lamun tanuq niki, ande naraq dengan besalam, dendeq tebatuk, misal, ya. Tempoh pada beke saq baruq jari. Bain tenangis atau tempoh, "Assalamualaikum." Nak kaken, dah ngunin. Lamun bau dendeq tebatuk. Uhu, uhu, uhu. Apa siq tejawab niki samian hadirin? Tejawab siq gerakan sembahyang ataupun ucapan sembahyang. Anden dengan nyingkah besalam, atau anden araq temue, atau araq bain saq baruq. Nangis ndah meleq kepeng, ndeq nini aruq tejawab. Langsung anden tenyingkah takbir rukuk, beleq anu ni dah. Allahu Akbar. Adeq saq dengah, ketaon tenyingkah sembahyang. Ndeq tebatuk. Ya, nak kakan. Uhu, uhu. Nak kakan. Uhu, uhu. Ah, ni malik. Ah, jari tejawab siq Sebenar ndeq tejawab niki nggih, cuman adeq saq beleqan suaran te, adeq saq ie langan paham bahwa kenyingkan te nyingkan sembahyang. Nah niki. Dendeq teniatang, ye siq tejawab aja. Dendeq teniatang, cuman adeq saq teketaon bahwa pelungguh tiang niki nyingkan tegaweq sembahyang. Nah, insyaallah, lamun besalam mutadah beleqan unin te, andai ndeq nyingkan takbir atau nyingkan baca ayat, jaan paham menoh dengan saq besalam menoh. Nggih. Ndeq saq maraq cerita dengan sembahyang leq muri bejoraq, kancan telu, ngeraos sekeq. Ngeraos apa yang kuning ngeraos aneh, jaq unin batur sekeq. Batal sembahyang te ngeraos unin. Batur ngeraos, muni ya kena menu aneh jaq batal sembahyang unin. Balaq engke dengan ya, dendeq ngeraos batal sembahyang unin. Padan noh kena nan. Tak menu. Nggih. Batur ngeraos, muni ya balaq batur ngeraos, dendeq ngeraos, batal sembahyang. Untung kaku ndeq ngeraos uni saq ketelu nun. Kade jaq batal sembahyang ku ni nun. Pade terus hukum saq ketelu nun nggih. Sekeq ngeraos, sekeq ji balaq. Aneh, batal sembahyang ndeq tekanggo ngeraos nyingkan sembahyang uni balaq sekeq. Saq ketelu napa uni nun? Aneh, untung ke ndeq ngeraos, kade jaq batal sembahyang ku ni. Pada hukum niki nggih. Saq keduan. Ya. Wal amalul kasir, lamun tebegerak lueq, lueq entan tebegerak. Ya. Lamun paling ndeq, lamun tebegerak telu kali gerakan, maka batal sembahyang te. Telu kali begerak, lengkaq telu kali. Ya. Atau telu kali tenepes, genit laluq dah. Tepes berangkat telu kali, batal. Laguq lamun masih dengan dua kali, ndeq batal. Nggih. Paling lueq telu kali lamun te bergerak. Kerisaq pesalatan. Anu lolat meninggal lolat. Sangkaq detan entan side anu, adeq saq ndeq keberus. Kemenu, sekecet entan kemenu. Anu meninggal lolat. Nah. Embe bates lamun tebegerak sehingga gerakan niki batal sembahyang te, nggih. Pertama baru wa huwa salasu harakatin walau sahwan, ya. Bi syarti an takuna mutawaliyatan. Jari syarat yang pok batal sembahyang te karena gerakan niki harus telu kali gerakan walaupun te saq lupaq. Telu kali ente ngempukang, aneh lupaq ke misal. Ndeq naraq aran lupaq, batal doang. Laguq dengan syarat berturut-turut saq telu kali nu. Syarat berturut-turut. Lamun bendang side teriq maraq saq baruq jaq side aruan, bareh nyalaq side. Ya. Sekali laguq, sekali. Ndeq bau telu kali jaq batal. Nggih. Batal. Sehingga bareh araq mangkin bahasa leq bawaq, nggih. Kanggo ente begerak maraq saq baruq, nggih. Atau dendeq keberus doang. Kenyingkan side saq sujud. Rek kuning kering side bedah. Secara pekih, lamun wah tepung kelambi selanan te, maka batal, lebih-lebih papah buit te toneq tepung. Maka batal sembahyang te. Nah, laguq andai te nyerek tutup, ndeq batal. Nah, niki. Atau sembahyang maraq saq baruq, tiba-tiba keras lalo angin, taiken, kering te. Terutama saq mama, lamun saq inaq jaq biasa nini saq genjaq engke laun. Anu, apa naran, kering. Saq maman, pengiring atasan jaq tesingkapen. Nah, lamun alurah jaq tesingkap, ya, maraq-maraq saq tekipas reren dan kemaian, maka batal sembahyang. Nah, laguq andai nyerek tutup, ndeq batal. Nah, niki. Dimat saq bergerak, laguq sekali. Dendeq te ompeh doang, iya doang, ngaran ni misal, batal sembahyang. Nah, sekali. Ya. Nah, lamun te ngoam jaq niki kan uiq makruh hukum, ndeq sampai batalang sembahyang. Lamun ndeq tahan jaqn Ndeq masalah niki, ndeq batal. Cuma sebatas makruh. Ya. Empat niki seiman. Lamun satu kali gerakan ndeq masalah. Satu kali gerakan. Atau genit laloq temaraq saq baruq. Wah, ndeq tahan, berembe ntan teq ngaok. Segerah teq ngaok, seret sekali, wah, ndeq maiq. Ya. Araq dengan genit sekali ngaok, langsung selah genit. Ndeq naraq, mele nuder doang. Lamun ndeq sampe lukeq, ndeq engkahangan. Cara pelungguh tiang laun, lamun tegenit laloq, bau sekali tempel. Ande ndeq genit, leq telakar, tetempelang sekali. Ande ndeq sekeq doang bergerak niki ading-ading. Ha. Ni jaq dimaq 30 kali, ndeq masalah. Laguq dendeq sampe begerak ni, meni ya tenta, batal. Ye saq teparan aran gerakan kecil. Lamun gerakan kecil niki jaq ndeq batal sembahyang ta, ngaok sekediq. Laguq dengan syarat tempel. Ande nembe ta ndeq genit, tempel sekediq. Ha. Dendeq keras laloq maraq meni jaq batal. Ya, sekedar ande ndeq tijoq tedoang ngaok. Dimaq sampe 10 kali, mbe saq entah. Laguq ading-ading, ndeq kanggo keras-keras. Ya. Pada hukum bekeq lamun begerak lisan, elaq, tebiwih, teniki. Ande begerak pada hukum bekeq saq baruq. Bergerak. Ndeq jari masalah. Atau begerak karena ketelihan, dah. He, ndeq tini engkah telih. Misal, ngijikang tedoang. Maka ndeq batal lamun gerakan saq meno, ya. Laeq araq merunyuh niki, ampure laguq niki. Muanden semenoq tenguit tu ni. Berembe hukum niki? Anden semenoq nguit, nggih. Pada hukum bekeq dengan saq ngaok baruq. Nah niki. Nggih. Jari ini saq merunyuh laun. Sehingga dalam sopoq kitab pada hukum ande neq nengkejep atau nguit biwih atau nguit kentok, misal kan. Ha, lebih-lebih semenoq deq nguit, maka pada hukum lamun apa naran sekedar meno jaq ndeq batal, nggih, karena termasuk gerakan kecil unin teparan. Ya. Ndeq niki. Sengaq saq ndeq sengaja niki. Ndeq sengaja. Atau misal mangkin niki. Lihat sembahyang. Nggih. Lihat sembahyang mangkin niki tiba-tiba bija jari pelungguh tiang niki ngampang. Masih kodeq. Muya wah tau meneq tau saq sembahyang. Mbe entan te sembahyang. Tengkah. Nah. Lamun maraq niki pas toq saq sujud, toq sembahyang, sida begeser sekediq. Ya, ande nejuk samping selengkaq, ndeq batal sembahyang. Laguq dendeq sampe telu kali. Ampure, pada hukum bekeq dengan sembahyang berjamaah. Lamun dengan sembahyang berjamaah, ande berjamaah kancan dua, leq samping taoq. Anden dateng saq ketelu nen jamaah, leq samping kiri taoq. Bareh anden dateng saq ketelu nen, muri oleqn, saq dua ni jaq mundur ojok muri. Maka ndeq batal sembahyang maraq niki. Ya. Contoh mangkin dan contohang. Dharma jari imam, coba litin. Nah, coba Dharma. Gerakan saq ndeq batal kenyingkan saq sembahyang. Coba Dharma. Ya. Ane aruan. Abat anda sedabat. Ane repan enda. Nah, repan. Cara gerakan saq ndeq terus. Ane guna. Nah. Repan juluq kenyingkan sembahyang. Kancanan dua juluq sembahyang, nggih. Kancanan dua. Dharma jari imam, repan oleq kanan, oleq kanan juluq. Lamun sembahyang kanca dua, makmum oleq kanan niki. Ha. Guna bareh juluq guna, tukun juluq guna. Nah. Posisin makmum, lamun sembahyang kanca dua, posisin makmum, poton naen makmum, lurus bekeq tumet imam. Ah, iya kanca lurus. Tumet imam saq oleq muri. Mbe aran tumet? Muri no aran tumet. Ah. Ah. Poton naen makmum lurus bekeq tumet imam. Nah. Dayaan sekediq bareh senggol leq daya meno. Nah, niki lamun sembahyang kanca dua. Lamun sembahyang kanca telu, dateng misal makmum saq ketelu nen. Nah, dateng guna. Maka kiri oleq nia, dateng sembahyang oleq kiri. Kiri. Nah, berarti kan kosong ngan tengaq. Maka bareh lamun dateng makmum saq ketelun, Andre dateng. Dendeq oleq tengaq Andre, murian oleq ta. Ha, juluan sekediq. Nah, sekewalan saq bau sujud. Nah, demen wah ketelun maraq niki, makmum saq dua ni harus mundur dua kali ojok muri. Ha, mundur. Satu, wah telu kali, wah entan batal sembahyang gitu ya aja. Nah. Ha. Cara ente jari makmum, ampure niki nggih. Menintan tebareh, anit nyingkah sembahyang. Nggih. Satu, wah titung sekeq ni. Anit mundur ya. Sekeq. Dua. Wah dua. Lamun telu jaq batal sembahyang ta. Nah, iya entan ta. Atau ande ndeq maju. Ya, ande ndeq maju bareh. Ya. Wah dua. Iya entan ta. Ande ne araq tai misal leq julu maraq saq baruq, geser sekediq sekali. Ya, sekali. Mbe saq taoq ndeq araq kotoran. Nah, niki entan tesembahyang lamun araq kotoran. Nah, cobaan sekali, cobaan ngetun. Ya. Coba. Coba maraq saq baruq. Wah, terus dateng. Coba beselekep maraq biasa, beselekep. Julu andang julu maraq sembahyang biasa. Nah, dateng Andre, dateng. Dateng terus Andre, murian Andre, murian. Nah, wah. Demen wah dateng, mundur dia dua kali. Naik kiri, naik kiri, bejulu, naik kiri. Ulang, ulang, naik kiri bejulu. Maraq entan saq gerak jalan. Satu, dua, tiga. Nah, terus. Lamun temundur, kira-kira endeh. Andene mbe saq toq nganjeng batur tenoq, ya engkah telengkaq. Nah. Saq jari makmum paling muri nendah dendeq muri laloq lelah batur pejoat. Nggih. Berembe-rembe kebelon lengkaq, laguq sekali ente ngelengkaq niki sekeq doang dan treking. Nggih, sekeq doang. Nah. Jari ndeq naraq alasan ndeq sedaq sembahyang niki para jamaah nggih. Nah. Terus saq selanjut saq batalang sembahyang niki lamun tetipaq isiq kotoran. Nyingkah sembahyang maraq baruq mu tiba-tiba tetaiq isiq belincek. Ya. Dengan syarat nempel leq kelambi pelungguh tiang atau toq saq sembahyang. Laguq anden tetaiq siq belincek, nun tetaiq, nun tekokeh, maka ndeq batal. Kecuali lamun beleq nemplak neto jaq batal neto jaq. Contoh mangkin, ie tadah keras, ya. Kotoran senung keras, tipaq engke tu iman saq apa naran, tu pakaian saq beselekep, nyingkah saq beselekep. Mu ie wah tipaq neto. Anden te kokeh sekediq sampai teriq ndeq batal. Kecuali lamun beleq jaq batal, mben tade colet, waktu taun malik endah. Nah niki, dimaq saq colet. Nah, laguq dengan syarat kotoran niki harus kering. Nah, pada hukum bekeq saq baruq, nanden tekeberang kering ta mut langsung tutup jaq maka ndeq batal. Ya, ie hukum. Antara tetaiq isiq kotoran, bekeq tekelepang ataupun penggitan aurat ta. Lamun langsung tutup, atau anden langsung teteh kotoran saq baruq, maka ndeq batal sembahyang ta. Nah, niki. Jadi, anu araq doang cara niki, nggih. Anu araq doang cara lamun temele sembahyang. Jadi, ndeq araq alasan pelungguh tiang niki ndeq sembahyang sebenar, jaq. Ndeq naraq kelambin, siq teq sembahyang, misal tu ni. Ya. Segerah aran kelambin te ndeq naraq sekeq-sekeq. Araq dengan ndeq bedoe kelambi. Ya. Ukuran. Ukuran siq unin kewajib saq aran sembahyang, inaq. Nggih. Ndeq naraq bedoen te kelambi to gawah user taoq, lain ndeq nyinggaq ndeq naraq. Ya. Terus kelambi ndeq naraq. Maka lamun maraq meno jaqen, nggih. Basan ulama siq unin kewajiban, dimaq sembahyang bekaro-aro. Nah, siq unin kewajiban, searan sembahyang. Kering ndeq naraq, daun-daun isiq, daun-daun puntiq misal ndeq naraq, toto ndeq dai-dai siq ndeq tampen apa-apa ta. Padang pasir misal taoq ta. Siq unin kewajiban searan sembahyang, lamun ndeq naraq apa-apa misalne tonen, maka sembahyang belondan bae harus tegaweq sembahyang. Siq unin kewajib searan sembahyang. Nah, niki. Insyaallah ndeq naraq dengan ndeq nire, aku mesaq teteh soal kan. Ya. Hadirin jamaah kaum muslimin, selanjut saq batalang sembahyang adalah maraq saq baruqen, ya, al hadasu, hadas, hadas beleq maupun hadas kodeq. Lamun teberhadas, sugun angin, ataupun maraq saq baruqen kotoran-kotoran salinan niki sugun leq diri pelungguh tiang niki, maka batal saat nu juga sembahyang pelungguh tiang niki. Angin, sugun, meneq, dah, maraq saq baruq. Pokok berhadas tuah niki, maka batal sembahyang. Kecuali maraq saq piran. Sampun tebahas, lamun teragu-ragu, kenyengkan te saq sujud, araq muni. Laguq ndeq teyakin saq muni nu entut atau apa muni saq baruq. Nah, niki. Kenyengkan sujud mu tiba-tiba araqan. Berida saq ngereneng, laguq masih teragu-ragu apakah saq sugun baruq enoqen angin atau ndeq. Maka dalam hal ini, basen Nabi harus perhatian dua julu. Pertama, nen ambun julu. Lamun araq ambun jaq berarti batal sembahyang. Niki yang pertama. Kedua, nen harus naraq idapen. Nah, niki. Lamun ndaraq idap jaq berarti ndeq batal sembahyang. Oh, suara niki, nggih. Pertama, nen, ya. Lamun beridap jaq laguq, apa naranen? Suaranen ndeq naraq, ambun ndeq naraq, maka dalam hal niki ndeq batal sembahyang. Mangkin beridap maraq saq baruq. Laguq ragu-ragu leq dalem idap senoq. Apa saq ngereneng baruq enoq misal. Maka dalam hal niki dua siq tandoq. Pertama nen, lamun araq ambunen, maka batalen. Kedua nen, lamun araq suaran, maka batal. Nah, niki. Sehingga dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza wajada ahadukum fi batni syai'an," lamun dait salaq sopoq di dalem tian, bahasan Nabi, "fa asykala alaihi akharaja minhu syai'un am la." Mu endah bingung ta apa saq sugun baruq enoq, misal, apakah angin atau apa? "Fala yakhrujanna minal masjidi hatta yasma'a sautan au yajida rihan." Maka dendeq sedaq sembahyang sampai neq dengah suara ataupun dait apa naranen ambun. Artinen teperhatiang lamun araq idap maraq saq baruqen ngerijit-rijit, maka dua saq baruq nu siq tandoq. Ya. Tedengah julu araq ndeq sedanem baruq. Kedua nen araq ndeq ambunen. Nah, niki ya syarat. Nah, niki terkait tentang hadas. Nah, niki. Sehingga dalam kaidah fikih dikatakan, "Al yakinu la yazalu bisyakki." Bahwa lamun teragu-ragu niki jaqan pegawean setan sebenarnya, nggih. Bahwa ndeq mbau te, apa unin teparan, saran keyakinan niki jaqan ndeq mbau telangang isiq keragu-raguan. Ya, karena keragu-raguan niki berasal ataupun datangnya dari syaitan. Selanjutnya niki adalah inkisyaful aurat, terbukanya aurat. Lamun terbuka aurat niki sami hadirin, maka pelungguh tiang salatnya batal seketika itu. Kecuali dengan syarat maraq saq baruqen, anden terbuka aurat langsung tutup, maka ndeq batal sembahyang. Selanjut niki taghyirun niyah. Berubahnya niat. Ya. كأن ينوي الخروج من الصلاة. Berniat teq sugun atau engkah sembahyang. Kenyingkan sembahyang. Laguq wah sida taq berniat engkah sembahyang. Kenyingkan sida sembahyang, laguq berniat sida peleng sembahyang sida. Berniat sida engkah sembahyang, maka walaupun sida saq masih sembahyang maraq baruq, batal sembahyang. Sekedar niat engkah sembahyang doang batal sembahyang. واستدبار القبلة كأن يجعلها خلف ظهره. Ataupun saq batalang sembahyang adalah lamun te, apa naran, ndeq andang kiblat. Baruq jaq nyingkah saq sembahyang awalan bat tandang te. Mengoneq-ngoneq sangkaq tandang timuq. Maka batal sembahyang te. Membelakangi kiblat. والأكل والشرب. Saq batalang sembahyang adalah makan dan minum. Ya. Sambil sembahyang, sambil kakelan, batal sembahyang. Ukuran makan nginem niki, lamun sekediq, ndeq batal. Lamun sekediq. Laguq lamun sengaja jaq batal. Mbe ukuran niki, misal ubian ngaos laloq, sida kelor balung. Keselet sida. Sekediq aran niki. Ndeq sida asai tun milun sida. Nun sida baca bacaan ayat, baca bacaan dalam sembahyang, milun tanget tok dalam, ndeq sida asai. Barang sekediq, maka niki jaq ndeq batal sembahyang. Ndeq batal. Selanjutnya niki والقهقهة. Ya. Saq aran qahqah niki artinen keleleq nengkakak. Beleq sedan keleleq, maka dalam hal niki ndeq batal sembahyang. والردة adalah murtad. Dengan saq murtad, nyingkan sembahyang, leq tengaq-tengaq saq sembahyang memurtad, sugun oleh agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dalam hal niki, dengan niki batal sembahyang. Nah, niki yang berkaitan tentang hal-hal yang membatalkan solat. Selanjutnya, insya Allah, ya terbahas terkait tentang sujud sahwi niki. Ya. Ampura niki nggih. Barangkali dan Al-Mukarram. Karena alhamdulillah niki nggih, untuk pengajian mangkin niki nantinya akan disampaikan oleh Ayahanda dan Al-Mukarram Pak Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Badaruddin Sunda niki nggih. Mudah-mudahan beliau cepat berada di tengah-tengah pelungguh tiang niki, dan insyaallah beliau niki dalam perjalanan. Hadirin jamaah kaum muslimin, majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Memangkin niki ate ngiring bahas hal yang berkaitan tentang sujud sahwi. Sujud sahwi niki sebagaimana pelungguh tiang niki wikanang bahwa sujud bagi dengan saq lupaq di dalam sembahyang. Anden telupaq hal-hal marantan sunnah-sunnah ab'ad, maka pelungguh tiang niki tesunnahang te sujud sahwi sebagai genti leq dalam hal entan saq lupaq. Sujud sahwi niki tegawe sendeqman tesalam, ya. Demen tengah tahiyat, sendeqman salam. Demen tengah tahiyat akhir, sendeqman tesalam. Demen tutuq tahiyat teniki mu tesujud dua kali, nggih. Tesujud dua kali, mut napi aran, teturas malik, sujud malik. Ya niki. Mu bacaan leq dalam sujud sahwi niki, marantan dalam kitab niki dikatakan, anden te sembahyang ataupun membaca baca sujud sahwi niki cukup kita mengatakan subhanalladzi la yashu wa la yanamu. Yo ni dalam kitab niki. Ataupun baun tekena subhana man la yanamu wa la yashu di dalam kitab saq lainan. Laguq dalam kitab niki dikatakan subhanalladzi la yashu wa la yanamu. Nah, niki pada kenan niki nggih. Halo, assalamualaikum, salam warahmatullahi wabarakatuh. Jok lauq sekediq niki nggih, sampai ketemu pelang nggih pesantren Alam niki. Nggih, pesantren Alam niki. Ojok kanan tang. Nggih, ojok bat lah niki, barah di atas jurang niki tang. Nggih. Silaq niki araq anu dah niki, araq ngantih niki tang. Silaq. Assalamualaikum. Alhamdulillah niki nggih, Daniel Mukarram sampun berada niki montung tang. Jadi sujud sahwi niki lamun araq pegawean dalam sembahyang mut lupaq. Nah niki. Contoh niki. Anden te. Yang pok tesunahang sujud sahwi tarku ba'din min ab'adis salat. Lamun tinggalang sunnah ab'ad leq dalam sembahyang. Araq sunnah hay'at, araq sunnah ab'ad. Nah, laguq lamun sunnah ab'ad tetinggalang, tesunnahang sujud sahwi. Mbe contoh sunnah ab'ad? Maraq ntan at-tasyahhudul awal wa qu'uduhu wassalatu ala nabi fihi. Maraq ntan tahiyat saq pertama, asyhadu an la ilaha illallah, bacaan tahiyat. Nah, at-tasyahhud, nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kenyingkan saq tahiyat pertama. Lamun telupaq baca tasyahhud leq dalam tahiyat saq pertama, maka harus tegenti bareh, tesunnahang genti siq sujud sahwi. Wa qu'uduhu, atau endah tekun tahiyat saq pertama, anden telupaq. Padahal sembahyang Zohor, kenyingkan dua rakaat langsung tures. Lupaq tekun tahiyat saq pertama, maka bareh sendeqman salam harus tegenti siq sujud sahwi. Atau endah maraq ntan sembahyang, apa naran, baca selawat ojok Nabi. Kenyingkan saq tahiyat, mu lupaq tebaca selawat ojok Nabi, ya. Karena assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, dan seterusnya niki, ya. Sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai salawat Ibrahim niki. Anden telupaq niki sunnah hukum da genti siq sujud sahwi. Wal qunut wa qiyamuhu was salatu ala nabi wal alihi wa sahbihi fihi. Endah anden telupaq bekunut nyingkan sembahyang subuh, ya. Dengan kunut ita ruku, ita sujud ta. Maka dalam hal niki harus tegenti bareh isiq sujud sahwi. Ya. As-salatu alal ali fit tasyahhudil akhir, endah lamun ta lupaq baca selawat ojok keluarga Nabi leq tasyahud saq terakhir. Ya, leq tahiyat saq terakhir. Lupaq tebaca selawat ojok apa keluarga, selawat ojok keluarga Nabi. Apa ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nu selawat ojok Nabi. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Bacaan wa ala ali sayyidina Muhammad lupaq tebaca leq tahiyat saq terakhir, maka harus tegenti isiq sujud sahwi. Nah, niki. Maka penting saq aran sujud sahwi niki. Laguq lamun rukun jaq mut lupaq harus ndeq bau tegenti niki, harus tulang. Misal leq sembahyang Zohor empat rakaat, mu telu rakaat entah, maka harus tulang. Ya. Contoh, raha baruq misal. Ya. Saq mula, atau saq mula terukuq bae. Saq mula terukuq, mu langsung tesujud. Ha. Padahal rukuq niki adalah rukun sembahyang. Lamun rukun jaq mut lupaq harus tegenti niki. Tegenti. Ndeq bau tegenti siq sujud sahwi. Nah. Berembe nane lamun telupaq jumlah sembahyang. Padahal nanen temauq telu rekaat, mu teparane empat rekaat. Ya. Maka dalam hal niki sida pilih saq paling kediq. Nah, dendeq nane wah telu rekaat. Padahal karing serekaat, mueq tesalam, maka dalam hal niki tepilih saq paling kediq. Ya. Ya. Lamun rukun jaq harus tegentiq siq rukun. Nah niki. Laguq lamun sunnah maraq entan sunnah ab'ad niki jaq baun tegentiq siq sujud sahwi. Alhamdulillah niki nggih dane Al-Mukarram, ayahanda Bapak Tuan Guru sampun berada di tengah-tengah pelungguh tiang. Mudawaq tengiring sambut dengan sama-sama baca salawat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin jamaah kaum muslimin, alhamdulillah, ayahanda Mukarram sampun berada di tengah-tengah pelungguh tiang. Kita himbau bagi ulama tiang niki, sama saya niki dulu. Sudah niki dalam masih kosong dah. Sai, sida juluan dah. Sida juluan. Sida kosong niki dalam dah. Dalam di luar. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, karena dari Al-Quran sampun